Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Serbisyo Asin Reparo. Tabil na ngaya. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw ni Martes, tama ba? O petsa, ano na ngunyan? Martes na. O Martes, petsa 22 na kita kang bulan na Agosto taon 2023. Mga tugang sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-orestoryahan lamang kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera yan kan mga pigpapaabot man po nindo digtin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa Laukening programa. Duman po sa may mga kompleanyo ngunyan, August 22. Maligayang happy birthday. Yan. Happy na birthday pa. Siyempre po sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo, sa may mga kamunduan na samuya pong pakikitumamay. Sige po, ang sweet ko, good morning. Check-in muna ang sa indong lingkod. Check-in ako po, si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live po kita mga tugang sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto bisa na po. Siyempre, permisa na po kitang happy, saka enjoy! Yan, happy morning po sa Gabos. Kumusta po kamo? Kumusta tabi ang sweet ko? Wara ka ngaya kasod ma se. Wara ka ngaya kasod ma.
para hanap mi ngayay ka. Pasensya na tabi ka mo hata may pigriparo po kitang importante ha. Pero medyo okay naman. Di balik na po kita sa airing niyan. Martes na pet sa 22. Kaya lang tabi ang sweet ko pagbalik ko ngunyan may bad news. Ano naman yung bad news? Siyempre, alam na. Inina po ang pampirang beses. Pang-apat ngunya na Agosto. Bilog na Agosto. Adi. Bilog na Martes na kang Agosto. Permitabi naglalangkaw sa mga produktong petrolyo. O pinunanin ni kang Agosto 1, Agosto 8, kanakaaging simana, pitsa 15, ngunyang pitsa 22, igwa na naman. Sa gasolina, mga 10 piso. Ang itataas na naman ngunyan. Yan na. Sa diesel, mga 20 sentimos hanggang 50 sentimos. Sa kerosene, 70 sentimos sundo 90 sentimos tabi. Yun yan. Langkaw na naman po sa mga produktong petrolyo. Ngunyan, pang-apat na yan, ngunyan na bulan kang Agosto. Baka sa petsa 29, dahil para kaya iyo, pamalang ko pa. Kumusta po kamo? Oy, sa mga viewers niya to, ano paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa, ano, para mahiling man po kang iba. Kumusta tabi sa mga viewers ta? Paramdam naman kayo. Pa-shoutout naman kayo. Para maaraman ta kung may naghihiling man sa tuday. So iba kaya, silensyo sana. Nagkukubli. Ngani ngayam day mamali siya. Oy, mga tugang saron, simana na sana. Balik eskwela na sa mga chikiting. Apwera kang balik eskwela na next week sa mga estudyante. Sa mga madaralagan man po sa Barangay NSK election. Buo naman sa Lunes ang pag-file kan sa indang mga sertipiko di kandidatura. Ayan. Dakol kitang babantayan sa next week adi sa mga ma-file kang CUC, sa mga makarlase. Biyo-biyo na yan sa next week. Katapusan po kang Agosto. Hone, ano ang sa tuyang mga istorya ngunyan? Ano ang sa tuyang mga riparo ngunyan na Martes? Oni baya na DepEd Order number 21 kang Department of Education. Medyo so iba na mundo ang sweet ko. Kung ika nagtuturo, alimbawa ika maestra, nagtuturo ka sa elementary, sa kinder, tahuni so DepEd Order number 21, pipagpaharali na baga sa mga nakadukot sa classroom. Sa mga nakadukot baga dyan sa classroom, dyan sa inutan kang blackboard. Blackboard ba yan o green board? Ano pagapod talaga kang blackboard o green board? Sa inutan baga kayan tabi ang sweet ko. Igwayan ki mga nakapaskil dyan. So, ngaya letter A, letter B, may mga number. Kaya letter A stands for apple. Yan. Di pahali na itong ngunyan. Dai na dapat databi mga tugang ki mga nakapaskil sa laog kang classroom. Dapat maaliwalas ang mga classroom paglaog kan mga estudyante next week. Dapat maaliwalas. Walang mga nakalagay na mga padukot kung ano-ano pa dyan sa laog kang classroom. Base iyan tabi mga tugang duman sa DepEd Order number 21. Ano po ang masasabi nindo kaini? So mga elementary baga, so na pag mga kinder, pag elementary, kaipuhan mong ipaliwanag, ano ngaya ang letter A?
Aring nga dyan ang letter B. O, di ba? Warara na itungon yan. Api patarangkas na baga. Kaya kasabay kang Brigada Eskwela. At Brigada Eskwela po ngunyan. Pagpabaraklas na po ito. Base iyan po sa DepEd Order number 21. Pag-urulayan tayan ha. Duman sa mga teacher, siyempre, ako lang tabang ito sa inda na maipahiling sa mga kaakian kung anong itsura kang letter A. Ano ang itsura kang letter B. Arin nga dyan, ma'am, ang letter 1. Ay, letter 1. Number 1. Ipahalik na tabi ito, ha? Pag-urulayan tayan tatad. Ano masasabi nindo, mga magurang? Mga magurang, mga teacher, ano po ang masasabi nindo? At dapat kaya sa mga estudyante, dapat nakapokus na duman sa pagtuturo kan teacher. Dahil dapat kinahiling ng mga puro paskil dyan sa loob kang classroom. Paano kayo niso nga? Cleaners for today. Bakong ikaw nakapaskil dyan nga. Cleaners for Monday, Tuesday, Wednesday. Bako? Ay, na. So dapat pala ang hilingon sa nakan mga estudyante, ang mahihiling sa na dyan, so tigtuturo kan teacher sa kasumaestra. Paano kung iuragan ka sa teacher mo? Iuragan ka sa teacher mo. Abo mong mahiling. Day ka, no choice ka, day kakibang mahiling sa loob classroom, kundi sa teacher. Ayan. Pag-restoryan tayo ang tatao. So, pilot testing po kang mall voting simulation. Diyan po sa mall kang Legazpi City naging matrayong po kanakaaging aldaw. Pig testing baga gari testingon ngunya na igwa po pwede pong magbuto diyan sa mall, mga mall naging matrayong po databi so simulation so pilot testing kang pagboto diyan sa mga mall. Diyan man sa nayan sa SM sarot man sa ng barangay. Testing yan gari sa masunod sa 2025 kung maging matrayong po iningon niya na barangay NSK election sa 2025 tabi ang sweet ko. Di pwede nang magburoto kita sa mall. O kung maging matrayong po, kung pwedeng magamit na yan sa 2025. Yeah. Sige, pag-urulayan tama niyan and mga tugang ang parish priest kang Diocesan Shrine and the parish of Our Lady of Salvation dyan po sa Barangay Huruan, Tiwi, Albay. Nagpasalamat po sa matrayumpong aktibidades kang simbahan na nakaagi pong Sabado. Kadakol po, dinagsa po nin mga deboto, mga pilgrims, mga bisita so Barangay Huruan kang Tiwi Albay ka nakaagi pong simana nagkaigwa po ki maritime procession so dakula po databing salamat mga nagtarapang. Ayo, Mr. President, good morning. Rin to naman kita magtripo na di. Good morning kay Ninang. Di sa kasudma so death anniversary man ni dating Senador Benigno Aquino Jr. Anniversary 40 anyos na pala pagkagada na di. Alos pala ni Mr. President kaedad na pala so pagkagada ni Noynoy Aquino adi kaedad ta sa na pala. Kung dahi katabi, Mr. President, nakapagpakarga kasud gasolina o di may oil price hike na naman po ngunyanal na. Ayan tabi ang sa tuyang mga riparhon ngunyan tabing Aldaw din Martes petsa 22 kang bulan na Agosto taon 2023. Alas 6:21 na.
Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan makuha along National Road. Sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis kang Legazpi. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, yaon po dyan, MBY Dormitory. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit. Iyo po ang manager kang MBY Dormitory. Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat po, perme. Sharingman, ang oras pong yan asin ang programang inidaraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Igwa po sinda ki LED wool. Igwa po sinda ki stage trusses and roofing. Band equipment setup. Daing brown out na may generator. Igwa pa ki po machine. O ano pa, kung igwa po kamo ki mga darakulang aktibidades. May concert, may papageant, may piyestahan, may birthdayhan. Apudan lang po nindo ang B-Pro Lights and Sound sa CP number ninda sa 0907-093-3151. Kaya bisitahon po nindo ang sa indang Facebook page. Ang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Yan, maray naga kay Pading Ambo. Pasiring sa Japan si Pading Ambo, Mr. President. Yun na sanay niyan maray ang buhay. Siringman, mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, Mahiguson. And katuwang taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Rener Bursek ang syudad din Tabaco. And si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Siyempre, yaon man po dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa Loto, bako sa waiting. Ayo, Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Sige po, yan po ang sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Maraming thank you po. Alas 6:24 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Hoy, ang programa pong ini nakikidumamay pala sa pagpaaram po kan sa tuyang barkada, kan sa kutuyang idol, gari ko man sana lolo o kaya ama, si Manoy Biyong Kope, si Dr. Silverio Kope, na maaram na po sa ibabaw kang kinabat. Ang apod mi kay ni si Manoy Biyong. Yeah? So, nakaburol po ang sayang bangkay dyan po sa apod kay ni sa Paris Prisyan o dyan sa alato na. Sige mo ngayon tiwa-tiwa. Dahil mo aram kung sayin. Alat ha. Dyan po sa nakaburol si Manoy Biyong. Lato na nga ni sigurado kita. Diyan po yan sa St. John the Baptist Parish. Diyan po yan sa St. John. Kaya sa mga parientes, amigos, amigas, so pwede po kamo magbisita. August 21 to 25. So ang lubong ni Manoy Biyong sa August 25. Diyan po sa Sanctuario de Albay. Memorial Garden dyan po sa Kabangan, Tabaco City. Param tabi Manoy Biyong, si Manoy Biyong, si Silverio Kope. Natandaan ko ni kang aki pa ako, tabi Mr. President, nagkandidato bagay ning board member. Nagkandidato ning board member, naglaban niya, congressman man ganito di. Dahil nang gagana
kay ito, nag-congressman, nanggagana. Buminalo mag-board member, sa mga inot na eleksyon dahil siya nanggagana sa pagka-congressman sa 1st District, ang ginibo kay ni nag-board member, ara mo su style kan sa iyang pagkampanya kay ito tabi Mamilya Marcaida ni Manoy Bio. Pag matribuna na siya, ang kikanta kay ni Su, kahiraki ako. So, tikakanta baga sa simbahan, so, kagurang na, kahiraki kami. Ito so tigkanta niya sa tribuna. Nga, kahiraki ako, nem. Duman baga nagtap na cheer na board member ini si Manay Bio. Duman nagtap na cheer na, nahiling mo na. Gari gusto ko naman arogo. So ibang politiko dyan na sige ang kandidato, tapos day nang gagana, arogo nito si Manoy Bio. Di ba? Pag madyan ako sa ospital, Mr. President Prongs, ano nga, nahulmot na. Parang tabi Manoy Bio. Padabaon ako kay ding doktor na ini. Pag medyo malanit ng halunan ko kay ito, magdigdig ka ngayon na. Magdigdig ka ngayon sa ko. Hindi man ako resitahan kibulong. Pipa ko akong ano ito. So, ugbos kibayawas. Laagaon mo sa nangyana. Ilimugmog mo ngayon. Ayun na ngayon. Dahil ka pa ngayon mabakal ki antibiotics. Dahil ka pa magastos sa sige Manoy Bio, kung haing ka man tabi, paingalo ka na. Yeah. So, kasudma, si Manoy Bio yung nagpaarap. Pira na edad ni Manoy Bio yung 1937 to 2023. Manoy Bio yung nakopi. Sige. Condolence po sa pamilya, no? Sige. Mga tugang alas 6:29 na, sa tuyang oras. Aramon ta daw mo nan magiging kamugtakan kang panahon kung may kamugtakan pa. Tayo pa man ki mga salamat kita digdi sa may parting albay ta minsan nagtataga-oran ko dito yon. Dito yon. Aramon ta daw mo nan magiging kamugtakan kang panahon ha. Kuanta mo nan linya kang Pag-asa. Yo. Si Pag-asa maray na agatabi sa Indo Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay August 22, 2023 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Patuloy pa rin umiiral ang southwest monsoon o habagat dito sa bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao kung saan ngayong araw malaking bahagi ng ating bansa lalong-lalo na yung western section nito ay makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot pa rin yan ng habagat. At sa kasalukuyan ay wala tayong minomonitor or namamataan pa na sama ng panahon na maaaring magkaroon ng direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, maulap na kalangitan at magiging mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito yan sa may western section ng Luzon, partikular na yan dito sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito din sa bahagi ng Mimaropa, kung saan as early as this morning is posible na po tayo makaranas ng mga pag-ulan. May mga episode or time na hihinto naman yung mga pag-ulan na ito, ngunit pagsapit ulit ng hapon at gabi ay magiging mataas po muli yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dulot pa rin po yan ng habagat. So kapag po tayo ay lalabas, huwag nating kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga pag-ulan na ito. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon ay magiging bahagyang maulap hanggang maulap yung kalangitan. Meron tayong posibilidad pa rin ng mga isolated or yung mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 26 to 32 degrees Celsius.
Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw, ang buong bahagi ng Visayas at Mindanao ay makaranas pa rin ng maulap na kalangitan at magiging mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan or meron pa rin tayong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot pa rin yan ng habagat. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 25 to 31 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala tayo nakataas na gale warning kaya malaya makapalaot yung mga kababayan nating mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa, dito sa Metro Manila, bukas ng Miyerkules ay magiging maulap pa rin yung ating kalangitan at magiging mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot yan ng habagat. And by Thursday and Friday naman ay mababawasan na yung mga pag-ulan na ito. Ngunit meron pa rin tayong tsansa ng mga isolated o yung mga biglaan at mga panandaliang pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Baguio City at Legazpi City in the next 3 days ay patuloy pa rin tayong makaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan at meron pa rin tayong mga tsansa ng mga isolated ng mga pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Baguio City ay mula 16 to 24 degrees Celsius at sa Legazpi City naman ay 25 to 33 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Metro Cebu, bukas dulot pa rin yan ng habagat ay magiging maulap pa rin yung kalangitan at meron pa rin tayong mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkilat at pagkulog, dulot nga po yan ng habagat. So pag-ingat pa rin po para sa ating mga kababayan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. And by Thursday at Friday naman ay mababawasan na yung mga pag-ulan ng ating mararanasan. Ngunit meron pa rin tayong tsansa ng mga isolated ng mga pag-ulan, dulot naman yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Metro Cebu ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Samantala, sa bahagi naman ng Metro Davao, in the next 3 days ay makakaranas tayo ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan. Meron pa rin tayong tsansa ng mga isolated or yung mga panandalian at mga biglaang pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, yung mga pag-ulan na ito ay posible pa rin maging katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-iingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwat ng temperatura dito sa Metro Davao ay mula 24 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:43 ng umaga at lulubog mamayang 6:15 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pag-asa.dost.gov.ph. At yan po munang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige po, salamat Tabi Pag-asa sa magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Ingat-ingat pa man po, Giraray, ha? Maski warang gale warning, may mga thunderstorm, may habagat pa rin. Yeah? Ingat-ingat po kita. Ang kikilat po niya, nagkakagadaan. Yeah? Ingat po. Sige po, mga tugang yan ang sa tuyang kamugtakan kang panahon. Alas 6:36 na po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali, mabalik lang po kita madali unsa na ini ano. Naipit lang kitang commercial. Sa pagbabalik ta pagurulayan ta ini ong DepEd Order number 21. Next week magatabi karlasihan. Sige. Mabalik po ang programa. Makalipas lang po ining mga importanteng pagiromdom.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 6:38 ang satuyang Philippine Standard Time, oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Hanapon na nito si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, ang oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po nindoan sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Siringman, ang oras pong yan hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Buruse kang syudad ni Tabaco, si Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw, and kang Capos Bilo Lotto Outlet. Sige, balik po kita mga tugang digi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirarayan sa indong servidora sin taga Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana, unyang pungal daw ni Martes, pet sa 22 na kita. Kang bulan na Agosto, taon 2023 kaskason. Next week katapusan na. Bermans na. Kaya ano pampigalata, fight na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 40 minutos, lipas po ang alas 6. Otrohong ko tabi giraray ha, ang samuya pong pakikidumamay sa pamilya Kope. Kay Tita, kay Dr. Clyde, si Dr. Clyde iyo po ang aki ni Manoy Biyong. Si Saipa kay Dr. Joe, sa pamilya Kope, ang programa pong ini nakikidumamay. Namaaram na po kaya si Manoy Biyong Kope, si Dr. Silverio Kope. So, alos sa Tabaco, beristado ining maray. Pag na-hospital ka dyan sa Kope, yun amay na nag-rurubing, amay na nagbibisita sa mga pasyente, si Manoy Biyong. So, yaon po dyan sa St. John the Baptist Parish, ang bangkay po ni Manoy Biyong. So, sa petsa 25, ang sa iya pong lubong. Biyernes. So gustong magbirisita, pasyar na lang po kamo dyan. Kay Manong Jess, maray na aga tabi sa mo. Manong Jess, next week, busy, apwera kang balik eskwela na sa mga estudyante tatabi, Manong Jess. Next week, petsa 28, holiday po yan.
mapuo naman po pag-file kang sertipiko de kandidatura. So mga makarandidato sa pagka-barangay o dyan sa official kang barangay, NSK. Po naman po yan sa Lunes. Sundo yan September 2 ang pag-file kan sa indang mga COC. O kaya next week tabi Manong Jess, busy ang gabos. Pag pitsa 29, burukasa na, baralik eskwela na. Halos kadaklan. Kasi si DepEd, iyan man po so pagpuon kang klase. So sa ngunyan, nasa Brigada Eskwela tabi Manong Jess. Ano nagbrigada eskwela ka lamang? Tigtabangan mo lamang sa mga teacher, although bako naman ngunyan so brigada eskwela, voluntary sana, voluntary. Bako na po, required. Kung gusto mo may oras ka di mag-volunteer ka, magtabang ka man lamang duman paglimpya sa eskwelahan. Sigurado rarabasan iyan kan sa indong mga chikitik. Kundi, ang Department of Education, mga tugang, igwa po ki pigpaluwas na DepEd Order number 21. So guidelines on the implementations of Brigada Eskwela for the school year 2023 hanggang 2024. Dapat databi, malinig ang mga school grounds, classroom. Gabos na lanob, asin iba pang pasilidad sa anuman na daig kinakaipuhan na artwork, dekorasyon, tarpaulin, asin mga poster sa laog kang o kaya sa laog o kaya sa lanob. Bawal na po yan magpadukot. Nin ano paman na daiman kaipuan sa loob kang classroom. Manong Jess. Mario Castillo, good morning tabi. So ibig sabihin, dahil na pwede ki mga ano man na bagay na pwedeng ipadukot dyan sa loob kang classroom. Ano kayo ni sa mga politiko, sa mga nag-i-ripal dyan sa Brigada Eskwela? Dahil ka mo dyan magpara laglag kitarpulin nindo na nakikisumaro ka mo sa Brigada Eskwela, maipal man sana sa mga politiko. So, pipahalian kang Department of Education. Dahil ngayon dyan ki mga turo-tarpulin, kung ano man ang mga dekorasyon, ano mga nakapadukot dyan sa eskwelahan. Lalo na sa loob kang classroom. Manong Jess. Kaya kung kita ka ito, Manong Jess nag-eskwela, dyan baga sa atubangan kang sa tuyang erase the blackboard. Ngaya, Junior, erase the blackboard. Sa mga green board, kaya tayo napod na blackboard yan na kulay green. Diyan sa mga green board na yan, di ba kang inot kita nag-eskwela, igwa dyan kinakapadukot na alphabet. So, abakada, pag Pilipino, abakada, pag English, ABC. Hanggan ando man sa puro kang green board. May sa taas baga kaya? Baka, may mga nakapadukot dyan. Kaya ito, tapos igwa pa dyan kiso mga nakapadukot na mga hero. Ngaya si Jose Rizal, si Andres Bonifacio, sa mga yaon dyan, sa mga istorya, sa mga profile, yaon duman nakapadukot. Tangani ngaya sa mga estudyante may aram lama. Ano ngaya, ang arin nga dyan ang letter A, Junior. Nako, madidipisilan na kayo nga. Kaday pa nahiling na kan mga estudyante, arin nga dyan mama letter B. So ngunyan, bawal na yan, Junior. Manong Jess, bawal na po yan ngunyan. Kaya ngunyan pa sa ng Brigada Eskwela, so mga classroom, na Sir John de la Rosa, pipagpabaraklas na sa mga nakapadukot. Sir John,
tayaon si Sir John, teacher ini si Sir John. Ano ang masasabi mo kay ni sa DepEd Order number 21? Tangani databing makapokus sa mga estudyante duman sa pigtuturo sa nakang maestro-maestra. Dapat si teacher sana o kaya kung ano ang pigsusurat duman ni teacher, iyo sana ang pupukusan kan mga aki. Bako magpaparakalat-kalat sa classroom. Kung ano-ano nga yan mga nakapaskil dyan sa classroom. So, pipa baraklas, pipa harali na ito, mala nga ni sa mga bareta, ngunya na brigada eskwela, so mga teacher, tig baraklas na ito tabi, Sir John. So mga nakalagbaga dyan na abakada, ang letter A ngaya stands for apple. Yan. Di ba? Igwa kaya? Ang letter A ngaya, so kung Pilipino naman, ang letter A stands for, ano ngaya? Avocado. Yan. So letter A igwa kay kudak na avocado. Ngani madali maisaisip kang aki na so letter A stands for avocado o kaya aso. O paano na ini ko niyan? So pwede siguro magagamit girara ito. Halimbawa kung nagtuturo. Ngayon ang letter A ipapahiling mo sa estudyante. Pero dahil na dapat duman ki nakadukot. Dapat ko ta sa mga letters na alphabet, yaon manggiraray, buda sa mga number. Iyo importante yun tabi yan, Sir John Manangan. Kaya lang, daiman duman nakalag. Ipabaraklas gabos. Dai dapat ki mga nakapaskil, maski ano paman, sa laog kang classroom mo. Dapat maaliwalas ang mga paghiling kan mga estudyante, walang mga nakapadukot dyan. Kaya ang mahihiling sa nakang estudyante dyan so teacher. Tapos yung mga kaklase niya. Kung ako mag-eskwela, kung marayan sa kuyang teacher, ay sigurado. Ang ihiling-hilingon ko sana so teacher ko. Dahil na magpaparakalat-kalat pa kay ibatabi, Sir John. Sa rubag ayan sa nakakainganyar sa mga estudyante, lalo na pag magayon ang estudyante, lalo na pag magayon tabi, Sir John, ang teacher. Dahil lamang ako ma-absent tabi, mate na Edwin Sistina. Na saro yan sa mga nakakainganyar sa mga estudyante, na ang teacher magayon. Maski maluya ka sa klase, ma-attender na ma-attender ka, dahil ka pwedeng mag-absenta. So teacher, mahiling mo. Magayon. Yagun niya na, dahil nakimahiling dyan mga alphabet, mga numero. So teacher, nang katsalan mahiling mo sa classroom. Paano kung iuragan ka sa teacher? Hindi. Dahil ka lamang kaibang mabalingan ka sa imong mata. So mga teacher, tayo makimagkaginaribo. Tayan nga ang order kang sa tuyang DepEd, tarang kaso. Narumduman ko kay to Sir John ka nagklase pa kita di. Igo dyan ki. Ngaya, may ano dyan, may nakapaskil dyan. So, classroom officer. Di ba? Igo dyan. Classroom officer. May nakapaskil dyan. Tapos may nakapaskil man dyan kanso cleaners for today. Nya, di ba? Ngunyan, dahil na pala niyan pwede. Dahil na pwedeng iparaskil iya. Piparali baga. Piparali. May mga napaskil pa dyan ka ito ngayon. Mapa. Yan. Importante yun yan pag nagturo. Hain niya dyan sa Bicol. Hain niya sa Luzon. Hain sa Bisaya. Hain sa Mindanao. Di ba sa classroom, igwa ki mga araw kaya? Tapos yung mga bayani. O yaon dyan sa profile ni Jose Rizal, kung sorry nagadan, kung sorry sa birthday, yaon dyan. O ngunyan, palanday na. Kaya so estudyante ngunyan, kin maloya-loya, mga ngamuti talaga.
Maski sa alphabet tabi Sir John madidipisilan. Kasi uyad bagakuta na so alphabet yaon sa inutan kang erase the blackboard. May kudigo na so mga aki. O ngunyan daay na. Binaraklas na kan mga teacher. Uni nga ni, pipabaklas. Day dapat daki anuman na bagay na nakapaskil dyan sa loob ng classroom. Bawal ngaya ang darakulang signages. May mga commercial advertisement, sponsor, endorsement, announcement, base po yan sa DepEd order. Dahil pwede tambakan ang classroom nin mga bagay na dai naman pigagamit. O itong mga materyales na apod kay ni materyales na i-dispose na. O sige, sigun po yan kay Vice President as in Education Secretary Sara Duterte na dapat ang attention databi kan mga estudyante nasa paratukdo o sa iya sa ng libro. Di ba? Idukot ko sa pandok ni DepEd. Sir John. Bata ibinalik na baga sa GMRC. Magayon ko tatay, binalik sa GMRC. Unya, winara naman ining mga ano nini. Idukot ko sa pandok ni DepEd Secretary. Bawal yan tabi, Sir John. Sabi mga tugang ni Undersecretary Michael Pua na sa paglibot kang Vice Presidente sa mga eskwelahan, nanotisyan kay ni na dakol ang mga dekorasyon kan mga eskwelahan. Aram mo, normal iyan sa mga ang eskwelahan bagariman haro. Maski pala mga kurtina dahil na pwede. Ang eskwelahan baga, panduang harong iyan kan mga aki, dapat maaliwalas din, magayon din. Paano mo mapapagayon ang eskwelahan, ang classroom, kung dahil ki mga parupalamutik man lamang? Dumanda sa paglibot-libot ni DepEd Secretary, nanotisyan kayo ni dadakul databi ang mga dekorasyon sa eskwelahan. Yan apo mo ka yan. So, duman po naagaw sa atensyon ni DepEd Secretary na pagbisita na sa mga classroom. Dakol nga mga dekorasyon ka mo. Maray nga kantaran ka so, kasabay databi sa mga picture kang mga dati pang presidente kang Pilipinas. Imahe ni Dr. Rizal. Ay, Diyos ko, yun ang importante yun nga nito. So mga picture kang presidente, kung pampirang presidente nga si Arog kayo ni. O rayaon baga dyan. So kay Dr. Jose Rizal, so mga abogado, so mga ano tabaga, bagani, so mga hero, so, pataragas na ito tabi niyo. Sabi, importante lang ang letters, buda numbers. Okay lang sa mga higher grade, okay lang yon. Sa mga higher grades, dahil naman siguro, okay na ito talaga. Pero importante yun sa mga, lalo na sa grade 1, kinder, grade 1, siguro hanggang grade 3, kaipuhan sa mga letters and numbers. Paano kayo nitaramas tabi, Sir John? So, iyan ang problema. So, irak man kan mga teacher, di paano kayo ni dapat dagdag trabaho na naman ini sa mga estudyante, sa mga teacher. So mga visual aid kan mga teacher, dahil na pwede.
dahil pwede ipaskil. Pero habang nagtuturo siya, pwede niyang ipahiling. Ma'am Eileen, pwede niya ipahiling. So, depende na sa teacher, sa iyang technique. Pero habo dyan na nakapaskil. Dahil pwede dyan sa nakapaskil sa loob ng classroom nila. Maging sa luwas. Bawal sa mga tarpaulin. Lalo na sa may mga advertisement. Bawal. Lalo na sa mga ipal. Dahil na po kamo magparalaglag kitarpulin dyan sa eskwelahan. Bata ma-eleksyon pati. Sabi digdi, pwedeng magamit da ki visual aids ang mga paratukdo sa oras kang sa indang pagklase. Tama? So, epektibo iyan. Pero so, mga bare wall policy sa mga dekorasyon, picture, as in artwork, nagibog kang mga nakalihis na bats kan mga estudyante, dahil natabi nindo paglaan. Irak man na di. Iyan ang problema. Iyan tabi ang problema ngunyan kan mga teacher na dahil na po pwede sa mga paskil sa lawgang classroom. Tarang kasunan nindo ya. Masakit da kaiyan sa mga naka-mural ta pintura baga. Iyo adi. Iyo manangga. Problema ngunyan. So, mga mural nakapintura sa buong room, o di paano kan mapintura ka, Sir John? Di ba? So mga nakapintura diyan, so uso na bagaan ngunyan. So uyan mga lanob kang mga kudal kang eskwelahan. O mural painting baga niya on diyan. O paano yan? Batay gwayan ki mga advertisement, igwa komersyal. O paano ito? Pinturahan nindo yan. Bawal na yan ngunya. Bawalan ngunya. Inay ko po. Di ang pagturo kay ni kang teacher tabi, Sir John, alimbawa ngayon sa alphabet, burbit-bit kang maestra sa alphabet. Class, initabi ang letter A. Yan, bit-bit mo. Dahil mo pwedeng idukot. Letter B. Pagabot naman sa letter D. O saaga naman sa kasugpon. Inay ka po. Paano tayan? Dahil kita kimagin ni Sir John. Tayan ang gusto kan sa tuyang DepEd Secretary. Ang teacher baga masinunod-sunod sana. Mangkimang niya. Mangkamuki ibang maginibo kundi magsunod kung ano ang direktiba. Kung habo kandida anong maginibo mo dyan? Minsan kaya baga sa lawgang classroom, pag dahi pang nagkaklase, nagbabasa-basa sa mga aki, sa mga nakapadukot dyan. Anong nga, kasud ma iling kasud ma nino? Kasud ma ha? Ano so okasyon kasud ma? Natatahali di kasud ma? Harapotadon mga aki. Ngata holiday kasuod ma. Agosto 21, ngata ta holiday kasuod ma. Baka nga ni sa mga aki, dahil na aram ngata ta holiday kasuod ma. Dahil na aram kasi yan aram kayan. So history baga, so mga nakapadukot dyan ng mga former president, so mga bayani, aralit na darain na. Paano pa kaya? Sa iling daw tabi ni daw makakatabang ang araw kay ni na ang gusto kan sa tuyang DepEd Secretary na makapokus o aki sa pigtuturo sa nakang teacher. Halimbawa ang subject mo niyan araw kay ni dapat focus so aki. Tama man. Bako magpaparakalat-kalat so aki kung ano-ano ang nahiling. Tama yan. May punto man. Kung magpaparakalat-kalat so aki, kung sa ay naglalayog ang isip. Siguro, during kang klase,
ang magayuno nagibuhon siguro, magpaluwas ki DepEd order, pag malaog sa klase suaki, tig-deposito sa mga cellphone, dyan sa classroom. Tubod pa ako. Ang cellphone niyo ang number 1 na raw sa mga aki. Nagtuturo so teacher, nagkukuti-kuti man so aki kang cellphone. Diba? O maski sa mga opisina, hilinga po ni doon mga nasa opisina di gobyerno, late na nga ni naglaog, pag-abot kan sa iyang trabaho, dyan sa lamisa niya, ang iinot kaya na ikuti-kuti sa cellphone niya. O kung bako sa computer niya, duman ang nagkakawat. Yan dapat ko tantik pabawal. O, limbawa, magpaluwas ki DepEd order, paglaog kang aki sa classroom, i-deposito sa mga cellphone. Dahil man pwede, dawa dahil pag-off, naka-silent sana, naka-deposito duman sa lamisa kang teacher. Ngani sa mga aki, nakapokus talaga sa pag-attender sa leksyon. Pero kung nagle-leksyon, sige man nakuti-kuti sa aki kang cellphone, sa iling daw tabi nindo. May maok dan sa aki. Nakapokus ba sa aki sa pagtuturo kang teacher? Daiya. Ayun siguro ito. Epektibo ito. Pero kung yung mga letters, number na yan, haralion panindo iyan dyan, tapos na kan kita. Yo, tapos na kita kaya. Magpasinalap sa alphabet pa sana, day aram kang angki kung ano so letter B, letter C. Ano na nga nito so letter K? O, di ba? Tapos, lalo na sa mga grade 1, so kinder, grade 1, sus ko po. Turado ngaya sa kuya, o isurat mo ngaya sa green board, so letter T. Ano ngaya ito, ma'am, so T? Kaday man nahihiling, so letter T. Rimati kita dyan. Di ba? So, paano tayo tabi, Sir John, tayo yan so pigpaluwas na bagong DepEd order. Okay, puan lang nindo kan magsunod. Mahiling naman na yan pag medyo, palitan na sana naman sa masunod. Arog bagakan sa Pilipinas, pag try and error, pag naging matrayong po, ibalik. Ibalik. Ibaralik ta nga ito. So, arog ka, umala baga. Epektibo nga ito. Ano pa man? Ano pa man? Hiling nga sa GMRC, hinarali, ngunyan, binalik, takaipuhan pala. Nawara baga sa GMRC? Ngunyan, kaipuhan pala na ibalik. Binalik baga ngunyan sa GMRC? Tailingan na yan mga ugali kan mga aki. Hindi ano sa naga mo. Sige. Tala 7:05 na tabi ang oras. Di mabalik pa po kita sa iba pa niya itong mga pag-restoryahan, Digdi po sa programa. Makalipas lang po ining orasyon pirata, asin mga nagkakapira pong pagiramdaw. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay, na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo,
uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, at least may talento. Sige po, mga tugang, alas 7:09 na, si Ryan Llenaresas, good morning. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan, atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano, Siringman, ang oras pong yan, salaman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Procdos, Tagas, Tabaco City. Ang B-Pro Lights and Sounds, apodan lang po nindoon sa indang CP number sa 0907-093-3151. Kaya bisitahon po nindoon sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. Yeah. Siringman, ang oras pong yan, hatod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay. Kay City Councilor Riner Burse, kang syudad ng Tabaco, and kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales, pahot kang Malinaw, Albay. And Kapos Bilo Lotto Outlet dyan po sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Ano? Bako sa waiting. Sige, mga tugang, balik po kita si Ryan sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girariyan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana. Ngunyong pong aldaw ni Martes sa petsa 22 kita kang Agosto taon 2023. Sundok kita alas 7:30, no? Sa mga parantabay niya to, paki-share na lang po, ano? Paki-like and share po kan sa tuyang programa para po mahiling man kang iba. No? Sige po, mga tugang, duro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Okay, alas 7:11 na ang satuyang Philippine Standard Time serayan. Kaso sarong aldaw, so ginibong pilot testing kang pagboto sa mga mall. O dyan sa Legazpi sa SM. Yo, kang nakaagipong Sabado. Ginibo po so simulation voting sa mga mall. So, dyan sa Legazpi, Subarangay Kapantawan. Iyon yan testing o pigkukonduktar kan Comelec ngunyan na gigibuhon ini sa barangay NSK eleksyon sa mga mall. Pag naging matrayong po databi ni si Ryan, sa 2025 midterm election, may maburuto na sa mga mall. Sabi digdi na naging matrayong po databi so ipigkondisir na pilot testing sa ginibo pong pilot testing dyan po sa SM Legazpi. So, practice po ini, igwaki 50 mga butanting mga taga Kapantawan ang nagpartisipar, nagtesting pagboto. Medyo maaliwalas mananggad pag sa mall kasi malipot. Maray ang bako malingahot. Ikumpara ta sa mga classroom sa dati tang pigbuburutuhan, talagang malingahot. Mainit. Mano-mano pati ko niya ng pagboto sa barangay NSK eleksyon. So, magayon kasi komportable sa mga butante dyan sa mall. Pagday ka pa man medyo arayo ka pa sa pila, pwede ka muna maglibot-libot sa mall. Maglibot-libot ka muna sa mall, o di, abang day ka pa nakakabuto. O di, pagkabuto mo, may paipit, o di, diretso ka na sa mall. Yeah. So, saro man sa ng barangay, Kapantawan, tapos dyan sa SM Mall, ginibo so pilot testing. Ang sabi, ini ang primero na testing na pagboto sa mga mall. Pag naging matrayong po initabi Sir Javier Bunsa sa midterm election sa 2025, magkakaigwa na ki mga maburuto sa mall. Ayos adi. Kaya lang, may pabor ini duman sa may mga lugar na may mga mall. O paano kayo ni dyan tabi si Javier sa Malinaw? Si Javier, may mall sa Malinaw. Mga taga-tagoy ito yanon, hulbuto na tabi nindo, bungkaras na kamo, ugto na. Problema kayo ni so may mga sudaing mga mall. Sari-sari store nga ni, ay Sara-Sara store sa Nanyaon sa Malinaw. Si Javier, Sara-Sara store. Igwa na bagang mall sa Malinaw. Aloy na ngaya. Yan sana. Sige. Di, okay kung arog ka yan. Mas maray. Igwa sa Malinaw, Sara-Sara store. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay. So, kan nakaaging simana, mga tugang, grabe so bisita na nagpasiring po dyan sa Tiwi, partikularmente dyan po sa Apod Kenny, Huruan.
Yo, dyan sa Horoan, tabi Sir Javier. Piyesta kang sa tuya o kaya piyesta ni Ina, ang patron kang Diocese of Legazpi. So, kadakol, so mga nagpasyar, mga deboto, nagpasiring po dyan sa Huruan. At nagkaigwabo pagaki maritime procession, dyan po dyan sa Huruan, asin sa mga pagtaraning na barangay dyan sa Tiwi. So, sabi ni Father Joseph Salando, ang parish priest asin rector kang Diocese Shrine and Parish of Our Lady of Salvation dyan sa Huruan, Tiwi Albay, dakula po ang sa iyang pasasalamat duman po sa mga nagturuang sa matrayumpong pagkondusir kang mga aktibidades, selebrasyon kang kapistahan ni Nuestra Señora de Salvacion. Ngunya na tao. At after pandemya, si Javier, ngunyan sana naman nagkaigwakiarog ka. So, magayon, dakol sa mga nagpartisipar, na-organize na maray. Maging sa local government unit Kantiwi, talagang pinaghandaan man. So pinag-adalan, sa mga traffic, sa mga pagdagsa kaya mga tao, napakaray. So kaya dakula po ang pasasalamat ni Padre. So mga deboto, renibo dahil mo mabilang, na nagruso. Siyempre, sa mga otoridad, dakul po na iwinagas dyan ng kapulisan para magtabang sa seguridad. So, kang Sabado so prosesyon o kasabay so prosesyon dapat magakuta kang Sabado may power interruption pero pinuspon mo na ito kang NGCP. Masupong kaya piyesta nga yan ni Ina dahil kamong kuryente. So prosesyon halit dyan sa Huruan, pasiring dyan sa Baybay, sangkod po sa Barangay Mayong and pabalik man po giraray sa pier kang Huruan. Pagkatapos kang maritime procession, ibinalik man po giraray so imahin dyan sa Apod Keni, sa Huruan, dyan sa simbahan. So pagkaugto, nagkaigwa po ki Pontifical Concelebrated Mass na pinanginutan po yan kan sa tuyang obispo na si Bishop Joel Bailon. Pagiriba dyan sa mga kapadian sa Diocese kan Legazpi. Kasuod ay kan Domingo. So, igwa pa kitang duwang imahin na yaon dyan. So, Jesus Nazareno, tapos Birhen de Antipolo. Kaya tuloso pigbisita kan sa tuyang mga deboto dyan sa Tiwi, dyan sa Huruan. Kaya kadakol so tao tabi Sir Javier. So, grabe, so mga nagkararigo sa dagat, grabe so bisita kang Huruan. Iyon so primerong pagsakay naman ni Ina, pagkatapos po kang pandemya. O kaya pipaabot po kang mga kapadian, alis dyan sa simbahan kang Huruan. Ansa inda pong pasasalamat sa mga nagtarapang. Bako ini basta-basta na sa nang aktibidades, dakulaon aktibidades, kay puan ki pagpaplano, kay puan ki paghanda kang mga arog kain. So, naging organisado. Magayon. Dahil man lamang kina-record na kung ano pa man ang mga nangyari. So, kay puan talaga, pag-arog kayan, pighandaan. So, igwa ki, so LGU, Kantiwi, igwa ki mga libreng sakay, kasi
piglimitaran sa mga bihikulo na magsakat pa duman sa barangay ron tamata traffic nga ni. So igwalang kay mga pigdesignar na mga parking area tangani kung day magka buhol-buhol ang traffic pasiring po duman sa barangay Huruan diyan po sa Banwaan kang Tiwi Albay. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kasod mamampalanso death anniversary ni dating Senador Ninoy Aquino. Yeah. Kasod man ika-40 so death anniversary. Ngunyan na Martes, tabi si Javier, igwana naman ki paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Ngunyan na Martes po ya. Kaya sumoday po nakapagpa gasolina kasudma. Nako. Suday nakapag gasolina. O di, ngunyan tabing Martes, igwana naman po ki mga paglangkaw nin mga produktong petrolyo. Paglangkaw kang presyo. Inda sa natagari, ngunyan na bulan ka nga gusto, gari mauubos o simana, kakalangkaw kang mga produktong petrolyo. Pun iyan kang Augusto 1, Augustuan, sinundan kang pitsa 8, 15, 22 ngunyan, inda sa nasa pitsa 29, tabata maiereskwelahan na. Mabalik eskwela na. So, sigurado, next week, ang traffic ka ini. Traffic digdi, traffic duman. Rush hour dahil po ralaogan na kan mga estudyante sa masunod na simana. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Ngayon na rin magkakalayo. Bakit kaya minsay sadyang kay damot ng tadhana? Hindi man ako gwapo. Oh, sayang. Sayang! Anay nakilala na kita. Nasayag na si Javier. Noong ako ay malaya pa. Nasayang na. Katulad mo. Mga tugang 5 minutos tabi bago mag-alas 7:30. Puso. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyang pungal daw nin Martes. Ang kahapon May mga session pala ngunya na di dyan sa SB Malinaw, Igwa, sa Panlalawigan, and dyan sa Sanggunian Panglungsod kan Tabaco. iling ko. Kay Manay Helen Lumakad na Formosa, good morning dyan sa Bagyo. Manay Helen Formosa, sana'y good morning. maibalik Sayang. ang kahapon at Mga tugang, paaram na po muna kita para mentras sige sa programa. sana'y Sa pangaran po yan kan mga taga-suporta niya to digi sa programa. Maraming thank you po sa MBY Dormitory, kalipas na sa B-Pro Lights and Sounds, siyempre kay board member o kaya kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bunggao, kay City Councilor Rener Burse, kay Municipal Councilor Irene Morales Pajo, sa buhay sa Kapos Bilolota Outlet, thank you. B-Pro Lights and Sounds, thank you. na katulad mo. Param na po muna ang sa indong servidora Sinta Gariparo. Sa ngaran po yan, kan sa muyang station manager si Maestro Nila Tuon. Minsan Param na po muna si Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. na Ang sa indong padagos na servidor Asinta Gariparo. Saga naman kita magaribanan 6:30 to 7, ano yan, 6:30, 6 to 7:30. Tinamaan
Digdi po sa satuyang programa, Serbisyo Asin Reparo. Adios, amigos! Domo arigato. Ringat po kita, babae. ng kalayaan pang Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.